Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag na orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan ngayon tay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan a Luisa. Nga masakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw kada Belinda Ramos, iti Aspen, Colorado, ni Mary Ann Paas, iti Kingdom of Saudi Arabia, Bimbo Tamang, Chiquito Bantawan, Layad Ana Rose, iti Hong Kong. Belated happy birthday to my sister from Teresita Ducusin. Shout out kada Maymay, An-An, kan Sheila, kan amin a pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur, from Kathy Malana, iti Hong Kong. Aiso Anyangat family di Tabaoco Mountain Province. To my kids, Zaira, Amor, Chelsea, Ken, Senric. To my best friend Katleya here in Hong Kong from Lovely Rose. Batch ko ani Noel Daluson akadwak dito'y magapit lalo Cagayan from Clifford Mark Cabero. Makablaawan pa iti Navarro, Real kan Visitasyon family, nang runa kada Mama Marie, Tatay Eduardo, Tito Edison, kan Nanay Anastasia from San Mateo, Isabela. Kan happy 9 months kan ni Baby Princess Ira Faith Visitasyon inton July 24 from Levi Dakiwag. Ni JC Frel Baroga,
Mayumi Lago, Joy Joy Alundar, Roy Roy Alunday, kan J.R. Baroga, kastamat dagiti kakabsat ko ni Manong Hannibal Alunday kan Princess Season, dagiti parents ko da Jerry kan Caroline Season from Cindy Season. Makablaawan pa iti Gaspar kan Patnaan family ijay Bulo Tabuk Kalinga from Breakerstone iti Malaysia. Turida family iti Allakapan Cagayan, Mendoza family iti Pura Tarlac, kastamot iti pamilyak ada Lisa, Kathy, Jojo, Jimmy, Junjun, kaninanang ko Elena Mendoza, kan Jerome Mendoza from Jonilyn Bautista. Shout out kani Christina kanti pamilya na di Takabugaw from Mamang Kathy ti Hong Kong. Shout out pa kada Marites Penuliar, Adela Vergara, Femi Sagong, Nida Nieveras, Rose Ann Confieso, Leonora Bautista iti Binalonan Pangasinan, ni Rose Cablayan iti Kuwait, Daisilyn Astrero iti Hong Kong, Geraldine Laropo, Roxanne Smith, kan Gemma Frutas. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Luisa. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Luisa, taga Ilocos Norte akmanang, ngam pasensya ka no jakon inlanad no anya paset. Naasam iti drama nga Iloco dagiti dadakkel ko nang runa ni mamangko. Daytoy a drama ti pagaayat na idi adengdenggan, tapakaadawan ka no iti adal, kan magustuhan na ti pamalakadyo kadagiti agipat patulod iti padas da. Enero idi tawan 2015, idi naaddaanan iti nadagsen a sakit daydi inak. Ket dagiti Iloco a drama iti radyo ti pagliwliwaan na, nang runa idi naidalitan. Aklunak adakkel tinagbalin nga epekto iti inak, ti panakapukaw ti Salang Productions iti radyo. Ket siyak a mismo ti nakasaksi, nga ad-addan akim mapsot daydi inak, ididinan manggagan dagiti pagaayat na adrama iti radyo. Agingga nga inlaylayon na meten ti pimusay iti daydi matlatawan. Agtawan naklaidi iti 19, ket gapu takabamban no agak, nagbalin anatangken ti ulok, nang runa ta panagriknak ket nabaybay anak idin ti amak. Sapay la ko mga rudmanang, tamapagasatan met a maidrama, toy pakasaritaak. Narapian ka man na nagawid, Luisa. Naggapwa maya. Ne, adamat lagayang biyangyo kanya kaya. Ah, Luisa, Di mo't awanan ti bibiyangyo kanya. Manipod pimusay ni mamang. anak, anya ka din day ta sasawam. Pag kunaam nga awan bibiyang kukin ka, kat kakaiso na nga anak da ka. Day takat nga rod kat. Agmay sa ak nga anak. Ngam di dakpay maikan iti patag. Anya di ka may kanitipatag nga ibagbagam, Luisa. Si Kati kapatgan kanyak. Nang runa itataawanan day di mamang mo. Di kay man papang. Sandak malilaw. Amok. Adun sa bali apakakumikuman nyo. Amangan kit dino dapa yun kasukat day di mamang. Isusabdungan dakman. Takasi tinakon-akon. Sandak amalilaw. Sana pulos. Bigat gaya man. Diretso titurog ko Apag iso lang amintay na inom mi dirabi. Naimpaglakit din ta Sabado ita.
Awan sir ko. Bumangon akong tamabisinak. Sigurado na sapa man ang narimor ni Papang. Dinak man larining. Iso kapilitan asyak man latan ti mga sikaso iti bagik. Makapasuron. Mawawa ka. Uminumak man iti nalami sa danon. Tanay, ni, anya da iti papel ana ipigkat dito yung ref. Oh, surat mat. Nasa paak arimwar anak ko. Tamasapol nga si kaswag dagiti maani iti talon tayo. Tapno mailayunan adago si dayan ti bayan. At na isagana kapagar mo sarang. Pasensyakan no di kan riniing. Tamo ka Naladaw kan anaturog. Agpatinggalangan iti kastoy. Di kan pa yan makapaglanglang amangan. Kanayon latan akastoy. Apama na malpas ko dito a semestre, di ako nagadal, friend. Anya, ni, apay ngay? Marigatan the parents ko amang paadal kanyak. Amo mo ta marigrigat kami laeng. Unay matan Diyosay. Asino pa nga iti kadkadwak. Amumot asikalaang tigayim ko. Ay, pasensya kan. Yung masapo lamang gida kon. Ha? Tulungan na kanu ti kasinsin ko nga agabroad. Anya? Ni, mayat sa dayta ah. Ha? Anya ti kayat masawan? Kasla kayat ko mo ti agabro Diyosay. Ha? Jaksa mo ti nagadal. Tagabro daklaangan. Anya ti konam, Luisa. Jakon patuluyan ti agadal. Tagabro daklaangan. Anya? Ni, apay nga anak ko. Di mo ayaam mo at ti edukasyon ti kakaisuna agameng amay patawid mi kun kay ti day dinagawanan nga inam. Adula amin. Basta kayat ko ti agabrod. Luisa, anak. Saan ka kumangag darasudos latan iti desisyon mo? Isaot mo kit di ta agadal. Tapno makaturpos ka, kat maadaan kanto iti napintas sa masakbayan. Masadutak nga rodan. Isong ay ring paskulangan dahi ti semestre. Kalpasan na, agsardeng akon. Agabro daklaangan. Nalaos ti panang tubngar ni Papang iti desisyon ko manang Emmy. Imbaga na pa'y adinak suportaran iti kayat ko ang mapasamak, kat dinak ikan iti uray kusing nga aramatek amang ipagnacadag iti papeles ko. Ngem awan tinaaramidan ti amak. Apaman analpas ti umuna a semestre iti panagadal ko iti kolehyo, naggiddan kami kani Diyosay anang ipagnacadag iti papeles mi manang. Beautician ijay Japan ti kasinsin na apada na matlaeng apamaklaan nga iso tinang tulong kada kami. Beautician matlaeng ti sinarek ni Diyosay at trabaho, idinto ta modelo mat ti pinilik apanggadan. Nalaka aklaang anaala, gaputa saan apanagpanakkel at damat langak. Awan nga rod apulos tinaramidan ni Papangko, ket tilatan kay kayat ko tinatulok.
Nakapanak nga rod ijay Japan, manang Emmy. Diyosay, apay ngay aklab mo't dito ayan ta ita. Loka, di ka nagreklamo. Di importante at datan dito Japan. At da dito iti kwarta, girl. Kan modelo ka mat dito Agram pa ka lang dito stage. Nadamang i-table kan ka. Nang runa no paldo. Ay na, tumataginting adatong. Timaawat mo. Diyosay, Iti panahon nita, saan na narombang agpili-pili kay ti trabaho? Sana bale, ta 6 months mo't lang tayo pinirmama kontrata. Kalpasan ti 6 months, adagan ka, no kaya't mga i-renew ano saanan. Oh, di mo ko na yun nagbabawi ka, katada ka lang aro din ditoy. anya pa'y laga po magbabawi ak ngay. Adak lang nga rodon ditoy. Go nga rodon Total, kunamat at tumataginting adatong timat gadak. Hoy, Luisa, agriing kan. Alas 11 ni ti Aldaw. Luisa. Anya ngay. Kunak man sumurot ka kanyak. Nakadigos akong Yung ka matagdigosan Paparantaya. Kabaw. Di mat makisinarak ta ita kadagiti pada mamodelo iti club. Kan ko nati kasinsin ko, nga daiyam amo na kada tayo abak ng asakang. Ha? Anyat amom, amang ano si kakit iti magustuhan na nga agbalin ang modelo iti produkto ti kumpanyada. Oh, di swerte. Uwan nga pa Sonya. Oy, relax. Agtugtuglop ka pa'y laang. Ang mga naan ti mapasamak ka. Ang murmuray ka pa'y matalo ka. Hoy girl, bongga ka Nasiputak ni Jiro-san. Si kalatan ti nakaiturungan ti imatang na. Di ka man. Di nakpang namnamaan Diyosay. Diyak kaya ti mapaay. Saan man? Patyanak. Itay madama ti panagrampam. Talaga nakatutok kan ka ni Jiro-san. Panagkunak, natiliw mo ti kiliti di gwapo asakang. Isasay-saya atom ha? Marikrik na ngamin. Maalam na ito project. Sapay la ko man Diyosay. Tapno diyakon agsubling agmodelo iji club. Ha? Panawan na kaming ijay no as kasano? Jay club laang ti panawak. Tano talaga maala ak iti daytoy a project. Kidawag asika ti agbalin a personal beautician ko. Ay, bongga! Talaga? Siyempre mo ta. Sika ti makagapo no apay ingkadeng ko ti imay ditoy. Sika ti katulungak iti amin. Alangan mo't nga ibati ka no bilang ta sumaya at ti kasasaad ko. Ay, Saan mo balin Masapol akadwa kalatta. Diyosay. ay na, agyaman at nakasta Luisa. Oy, namnamaat na ita akarim, ha? Masapol atong palam. Thank you very much, Luisa. Thank you for what, Jiro-san? Ang yaman na. Ta imanugod ka surot dito'y restaurant. Ha? Amom tag
Agsao iti Iloko? Konti lang. Uray Tagalog? Amom ti agsao? Oh, not much. Makawatak. Napayagak ngamin Pilipinas. 5 years. Kasta ka di? Saan ka nga rod ang mailako no kasta? What do you mean? Oh, nothing. Angaw ko lang dayjay. Ruisa, you are so pretty. Very pretty. Thank you, Jiro-san. Agyaman na. Di mo ko mapanunod. Siyak, darasodos. Pero, I like you. Ha? Ada offer ko ka. Offer which you cannot refuse, Ruisa. So listen very carefully. Imbes nga agbalin a modelo para iti kumpanyada ti Jaya ni Jiro-san, saan manang, no diket kayatnak nga ikabbalay nga uray addan pamilyana. Kayat kukumati agkadkad, ngam dakkel agatad ti imbaga na abinulan nga agbalin nga allowance ko, kastamoten ti citizenship ijay Japan. Aklo nag-ariming baw kanyak ti kinapudno, nga agbalinak ananamay, gapo iti injaya kanyak ti hapon. Iso ajak nagkadkad, uray amok nga agdadata nga agbalinak, nga other woman na. Ninanam ko nga rod tinamay, kabayatan ti kaaddak ijay Japan manang. Kat ultimo ti amak nga adda dito'y Pilipinas, nalipatakon. Naimbag mo tanay kanta iti gundaway nga agsarita iti nalapat, Luisa. Oh, apay Diyosay, ada ka di parikot? Kurang ka di ti isusweldokan ka kas personal assistant ko? Nabayagan nga gayim ta. Amo masaan nga issue kanyak ti kwarta. Taoray kaskasano. May paupawit ko ti pagkasapulan ti pamilya ki di Pilipinas. Ha? Ngamsi ka, Luisa. Manipod at data dito eh. Kaano day dinaudi nga inawagam ni papang mo? Diyosay, Friend, maragragsakan ak itinamay anan na namam ita. Hanggang pa nagkita kan kakit inino to nalinamot na kati sistema dito i Japan. Napanan di ta ulom ti kinarang ay ama paspasaram ita. Nalipata mo ti kakaisuna a pamilyam nga da iti Pilipinas. mabalin ka di Diyosay? Saan ko maakompormila di tanti pagsarsaritaan ta? Sa anak nga agin lalaing, Luisa. Ngam hindi nagbakasyon na ka di Pilipinas. Sang kadamag na ka ni papang mo. Anya? No apay nga minadi ka nakigiddan kanya ka nagbakasyon idi. Tapno nagkita kayo kuma. Diyak amo na niya tinaaramid ni papang mo. Takasla adayo tirik ng kinkuana. Ngam no siya kla amay sa. Makunak amay sa ni papang mo kadagiti kasingpetan nga ama anam amok. Iso asapay la kumata di mo yalang-alang ni papang mo. Amangan nagbabawi kanto itinakana, Luisa.
have you been? Nagsasarak kami kadagiti gagayam ko dito Japan, Jiro-san. Nabayag naminan adi kam nagkikita. Rayar! Apay ang kinabilak, Jiro-san. Kang runaan, jakayat, orboda. I know. Ada, sinarak mo raraki. Ha? Saan? Saan ani Jake tiki na sinarak ko? Naira na lang ang nagkita kami. Tinaban... Mga asim ta ba dyan nag-Jiro-san? Talaga, naira na lang ang nagkita kami kani Jake. Saan nga iso tiki na sinarak ko? Mamatik ako makanya. From now on, you stay on here. Saan ka arumuan? Agtarinahid karaan dito eh. Saan ako na naragsak, Josay? Kaya't kunti makaakal manipod ka ni Jiro-san. Luisa, Pangaasim tatulungan ako, ma. Kaya't kunti agawi di Pilipinas. daytan ti bagbagat ken ka. Pangaasim, Josay. Di na ko mansidiran. Tulungan nak. Kita at nonya ti maramida. Pangaasim. Agpagpakaasyakan ka. Kadagiti na palabas ngal daw. Nakita kunti kinaranggas ni Jiro-san. Makita mo siguro dagiti litam ititakyag ko. Kapkabilan nak ni Jiro-san. Josay, amok nga do tibindot ko. Pagbabawyag dagiti bindot a desisyon ko. Iso pangaasim tatulungan nak. Nadyak makapanaw dito ay ang mga noon niya ti mapasamak kanyak. Ang mga napatayan nak ni Jiro-san. Gaputa bagat atapan nak na uray awan mo ti kinapudno na. Ala, agsagana ka nga ron, friend. Kasaritak mo ti kasinsin ko. Naimbagkan ko na. Taadumot ti koneksyon na dito Japan. Agsagana ka lang, ha? Tanumaikan kay ti gundaway. Agawit ka na di Pilipinas. Luisa, anak ko. Pagkawanan nagpapang. Pagkawanan nagkuma. Luisa, anak. Saan ka ngagkid daw iti pamakawan? Awan basol mo kanya. Anda, papa. Nadagsan ti basol ko kan ka. Gaputay niya alang-alang ka. Jakin kan no dagiti pamalagad mo kanyak. Jakin kaskasa dagiti bilin mo. Anak. Agyaman akiti Diyos. Tas ikakaradkadak pa yan nakasubli dito. Tap na makadanaka. Tap na masubadak dagiti nagkurangakan ka. Kas anak mo, papang. Luisa, anak. Isa pa kawanan nagpapang. Ikari ka saanan ama ulit ipanangyalang-alang ko kan ka. Sana na pulos, papang.
Nakarik na ak iti bangar, apaman nga imarakop, ken inarakop nak ni papangko manang Emmy. Bangar ajak narik na iti naunday a panawen, sipod pimusay day di mamangko. Pudno a nagbiagak iti nanamay, iti lasod tinasurok a makatawan a kaaddak iti Japan. Ngem idi na ibalod akon kadagiti nabisked at akyag ti amak, sakula narik na tinaan-anay a seguridad. Sumagmamano nga alahas ken basit agatad tinayawid ko idi manang, talinibasak laeng ni Jirosan. Ti amkek idi, amangan no surutan nak dito Pilipinas, ngem nalaos ti panagyaman ko, tasaan met a napasamak. Intuloy ko ti panagadal ko manang, babaan met laeng ken ni papangko. Ket idi nagturpusak, siya kun tinangitalkan ni papang iti basit a negosyo a naipundar na, kabayatan ti kaawan ko, nga iso ti padpadorasek ita. Kayat ko nga ibati daytoy anapadag eleksyon para kadagiti dumdum ngagmanang. Awanen ti kapatgan agamang ditoy lubong, no saan at ti edukasyon, ken ti pammatag dagiti naganak, wenno pamilya tayo. Iso akasayaatan metlaeng adumngeg tayo kadakwada, tapno saan tayon to a maiwawa. Daytoy tipadas ko manang. Toy pagayam mo, Luisa. Pagayam a Luisa, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo iti padas mo. Husto ka, ken husto ti amam. Edukasyon ti kakaiso na agameng asaan apulos a maagaw kadatayo ti asinuman. Ket no magamaran pay day taatawid, itinalaos a pammatag dagiti kapamilya tayo. Daytan ta ibagbagada a kinabaknang nga awan apulos ti katukad na. Kararag ko ti agnanayonan a panagbalin a natalinaay ti panagbiagyo iti amam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyak. Dintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugot iti danal ti biyak.